Kaffisulaarlunga aallartissuunga. Exposure triangle. Exposure triangle. Exposure triangle. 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 Exposure triangle sunaava? Tassa kalaallisut inutsernikuuara imatut taallugu. Qaamanermut isaatitsinermut pingasunik teqeqqusiaq. TM. Trademark. Imatut isigareerutsigu. Tassa aakkua imaattut, aperture, ISO, shutter speed. Taava uanngaanniit aallartikkutta f-stoppi ammaneruguni isumaqarpoq qaamaneq isaasoq annertunerussaaq. Qaamaneq isaasoq annertuneruguni isumaqarpoq fokuserfigisaq saannerusoq. F-stoppi matoqqaneruguni isumaqarpoq qaamaneq isaasoq annikinnerussaaq. Qaamaneq isaasoq annikinneruguni isumaqarpoq fokuserfigisaq, focus plane, annertunerussuuvoq, taava imatut paasillugu depth of field, itisunerusoq, silinnerusoq, aanngajaarnerusoq, aakajaajunerusoq ila. Tassa taakkua takusinnaavarput uani soorlu f1,4-aasinnaavoq f16 tungaanulluunniit imaluunniit f22. Taava ISO 100, uunga ingerlavoq, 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 immaqa uani ISO 6400 imaluunniit 12800 sannguakkut tamakku arlaat ila apeqqutaaginnarpoq qanoq annertutigissanersoq. ISO imatut takorloorsinnaavarput aamma nipitut, nipi immiussaq mikrofonikkut. Mikrofonikkut immiussigaangatta nipaa inissittarparput. Appasitsikkutsigu nipaa nipikissaaq soorunami. Kisianni aamma allami nipimi soorlu ajoqutaasinnaasumik arlaannik tusaasaqarsinnaanngilagut imatut paasillugu signalia ipeqanngitsoq. Taava qaffakkiartorutsigu lydsignali killeqartarpoq. Soorlu nipiginnerpaaffissaa qaangertoorutsigu arlaannik ila, taava nipi eqqumiillisarpoq aamma soorlu nipi aalajangersimasoq mikrofoni immiunnerani, tassami ila apeqqutaasorujussuuvoq sunaanersoq. Kisianni ataatsimut sunaluunniit atoraluarukku mikrofoni killeqartarpoq. Nipi tusarnernerpaaffigisinnaasaa. Shutter speed arriinnerpaamik sukkanerpaamut. Shutter speed arriinneruguni isumaqarpoq piffissaq sivisuneq sensori ammassaaq. Piffissaq sivisuneq sensori ammaguni isumaqarpoq qaamaneq isaasoq annertunerussaaq. Qaamaneq isaasoq annertuneruguni isumaqarpoq annertunermik motion blurreqassasoq. Stativimiitsikkukku soorlu maannakkut shutter speed arriinneruguni arriinnerpaaffiata nalaanut miatagu inissippara. Taava baggrundi taanna tamaat assigiinnassavaa. Taava kisianni uanga aalasaqattaarama ila imaattorlungalu, assersuusiorlungalu, imakkuninnga iliorlunga. Asseq saqqummeruni uanga ersarlussaanga, ila tassa taanna motion blurrimik taasarpaat. Shutter speed sukkaneruguni isumaqarpoq piffissaq sivikinneq sensori ammassaaq. Taava piffissaq sivikinneq sensori ammaguni isumaqarpoq qaamaneq isaasoq annikinnerussaaq. Taava qaamaneq isaasoq annikinneruguni isumaqarpoq motion blur annikinnerussaaq. Ima paasillugu asseq saqqummeruni assilereerlutit ersarinnerussaaq. Imatut aalasoq arlaalluunniit suna tamaat uninngasutut isikkoqassaaq. Soorlu qereqqasoq. Shutter speed immaqa arriinnerpaaffianiik, sukkanerpaaffia tassa immaqa 1 over 4000, 8000, altså, 8000-imullu naluara killittoqarsinnaanersoq kisianni. Taakkua pingasullutik ataqatigiissagunik imatut inissittariaqaramik takorloorsinnaavarput. Trekantinngorlugu. Tassa taanna qaamanermut isaatitsinermut pingasunik teqeqqusiaq. Exposure triangle. Taava uani takusinnaavarput soorlu ila ISO, oqarutta ISO 400-uguni. Taava imaassinnaasoq inissikkiga aperturemi 2,8-tillugu. Taava shutter speedera inissittariaqarpara immaqa 1 over 250-ipajaq ila soorlu agtigt naluara sunaasinnaanera ima. Taakkua tassami ila taamatut inissitaagamik una peqqutaanerulluni, assiliiviup imaattua computeriata sukkanerpaamik tassami peqqutaanngilaq suna naatsorsorneraa kisianni una ataqatigiinnissaat pitsaanerpaarpaarpaanguniarlugu taakku normut takusinnaavarput maannakkut. Taakku tamarmik tamarmik ataqatigiissinnaaniassagamik asserlu soorlu kusanarnerpaaffigisinnaasaa saqqummerniassammat taamatut imaattornikuuaat, inissinneqarnikuupput. Normut taakkua aalajangiussaareersut allanngortissinnaanngilatit assiliivimmiittut. Pissutigalugu taakku tamarmik immikkut aqussinnaagutsigit taanna una exposure triangle ataqatigiissinnaanaviannginnami.